Kev sib tw nrhiav yeej pab tau koj. Nyob hauv 1 Timautes tshooj 4 nqe 8, Paulus kuj hais tias yog peb xyaum khiav lossis xyaum ua li ub li no, yuav muaj nqis me ntsis rau peb lub cev. Txoj kev sib tw nrhiav yuav ua rau koj txawj pab lwm tus thiab paub nrog lwm tus sib txuas lus. Tiam sis muaj qhov yam kev sib tw nrhiav kuj tsis zoo. Nyob ntawm seb koj yuav sib tw nrhiav li cas, koj tus cwj pwm zoo li cas, thiab koj siv sij hawm ntau npaum li cas. Ua li, koj sib tw nrhiav li cas? Muaj tej kev sib tw nrhiav uas yuav tau sib ntaus sib ncaws. Nyob hauv phau Ntawv Nkauj 11 nqe 5, Paulus kuj hais tias, Vajtswv ntxub cov neeg uas nyiam ua nruj ua tsi. Ua zoo xav seb koj puas yog ib tug neeg uas nyiam saib lwm tus sib ntaus. Ua li, koj tus cwj pwm zoo li cas? Filipis tshooj 2 nqe 3 hais tias, Nej tsis txhob ua ib yam dab tsi kom zoo rau nej lossis kom neeg qhuas nej xwb, tiam sis nej yuav tsum txo hwj chim, thiab ib tug tsis txhob khav hais tias ib tug zoo dua ib tug. Thaum sib tw nrhiav, leej twg los xav yeej? Thaum koj xav yeej dhau lawm, koj yuav tsis ntshai ua rau lwm tus tu siab ces yuav tsis lom zem lawm. Tsis tas li ntawd, Paj Lug tshooj 16 nqe 18 hais tias, Kev khav theeb coj mus raug kev puas tsuaj. Ces zoo rau koj xav li no, Kuv puas nyiam ua si nrog cov neeg khav theeb thiab xav yeej xwb? Yog kuv tsis nyiam, kuv yuav tsum tsis txhob coj tus cwj pwm zoo li ntawd. Ua li, koj sib tw nrhiav lossis saib kev sib tw nrhiav ntau npaum li cas? Filipis tshooj 1 nqe 10 hais tias, Paub hais tias yam twg yog yam uas zoo dua ntais, lub hauv paus ntsiab lus ntawd zoo kawg li. Yog koj sib tw nrhiav ntau dhau lawm, ces zoo ib yam li nphoo ntsev ntau rau tej zaub mov koj yuav noj. Yog koj sib tw nrhiav lossis saib kev sib tw nrhiav ntau dhau, ces yuav ua rau koj tsis pab koj tsev neeg, tsis kawm ntawv zoo, thiab tsis muaj sij hawm los teev tiam Vajtswv. Yog li ntawd, tsis txhob muab kev sib tw nrhiav ua yam tseem ceeb tshaj hauv koj lub neej. Tiam sis, muab xav hais tias kev sib tw nrhiav yog nqi zog. Ua li no, kev sib tw nrhiav thiaj yuav pab tau koj.